La'u folauga mai ana mua. Tō mai timuga matangi mawha. A e alo pea i luma lou vaa. A seia vaaia le motu tupua. Alo, alo, alo la'u foe taunu lo ta faamoemoe. Toe alo mai. Alo, alo la'u foe taunu lo ta faamoemoe. Samoa le atunuu e pele i le fatu o Papali'i le Tamapaua ae le polago. Ua faamalo le folau manuia, faamalo le pale. Ua faamalo foi i lau tapuaiga, i lau tatalo, sa e po ai le fala ma u'a le ula a, aua lava Samoa i le asaga ma le folauga. Ae i lenei taeao liugalua Samoa, ia, e fiafia la outou auauna lenei Papali'i Fioivaa. Taula ma le lua le tamapaua ae le polago ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu, ia, aua lava le tapuai faafogafoga le sila maimoa a oe le atunuu pele mai maota ma laoa ma so o se mea o lo o e maua ai le tuualaga a le Tufono. A lenei taeao Samoa, se afifio maia. Ioe, afifio maia ma tala mai aao. O le paia o oe Samoa potopoto i ou tulaga faalupelupeina i le Maota nei. Koso le kafala. Ioe. Leaga Samoa e o le aso lua lenei i totonu o Aotearoa i lenei foi vaiaso sa i le folauga ma le asaga o le aso faatulagaina. Tatou te feiloai ai i tatou polokalame i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo a. Lea la ua i ai le taeao liugalua lenei. Ioe. Ae malo le le soifua laulelei ma le soifua maua. E ioe ma talitonu Papalii le tamapaua ae le polago, o le viiga lava e le faaitiitia. O le Atua o Sapaota, ia, i lana taitaitama i outou aao, i lona agalelei faifaipea ma taitai le lima o Papalii le tamapaua ae le polago, ia, ua mafai ai foi ona tafiloai i pue o manu ae le o malae i lenei taeao liugalua Samoa, ia, ma le ta polokalame o motugaafa faatamapaua ae le polago. Aua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga. Ua manatu le tapuaiga a Pulotu ma le saofaiga a toeaiina ma loo matutua Papalii, o le aveai lena. Ae o le auga foi na o aute i le tapuaiga lea. Leaga e le faigofie i lo latou taotooto, i lo latou tilotilo mai Samoa e, ia, i mea o lele ua tutupu, sa tutupu ma le anoanoai o mea o lo o folifoli mai o le a tutupu i le folauga a oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae ina ua uma ma maea le fono taotooto a toeaiina na tali e, na tali e i latou leaga o le uluai taimi lenei. Ua malele ai ma aumai se finagalo o le tausala aitu o le tapuaiga Samoa e, ma tuusao i le tapuaiga pōpō nonofo a Pulotu i le taeao liugalua lenei. Fai mai a le malelega. E muamua loka ma saisai limogi aiafi ma velo i Tanumalala Samoa e i tulaga o lo o i ai le avatū ma le aumai i le taeao liugalua lenei. Ioe. Fai mai e muamua loka le ulupoo lea. Ioe. Momoli i Tanumalala. Ona sosoo atu ai lea ma le Taitai Sili o le Mafia Samoa. Ioe. A ua ou tei i le toe tuumumusu mai o toʻiga. E le gata la e o faatasi le Taitai Sili o le Mafia Samoa, ae e saisai faatasi atu ai ma loka faatasi atu ai ma le ulupoo lea o lo o tuualaga ma folafola le anoano 100,000 e na te ofaina ma faatauina ai molimau ina ia mapuni o latou gutu i le taeao liugalua lenei i le mataupu o lo o laualuga ai talanoaga a le ta atunuu Samoa. Le ulupoo lea e pese mai nei i Ausetalia. Ioe, ioe. O ia lena, o le tama o Mofiki ea po o Mofaki. O le faagasologa lena o tulaga o le a oo i ai ia le avatū ma le aumai ae o faamasinoga. Lea ua mautinoa o le a faapena ona e faafofoga ma ou faalogologo i ai Samoa i se taeao malama o muamua mai. Lea la ua tautino ma valoia e le tapuaiga a Pulotu le mea o le a tupu. Mai muamua lava loka limogi. Ioe. Ia ona sosoo atu ai lea ma le Taitai Sili o le Mafia. Ia ma le ulupoo la lea, le ulupoo la lea ua mapuna ae i luga ia lona ata, ia aemaise foi o lona igoa i le tapuaiga a Pulotu. Le ulupoo la lena, ioe, lea ua faavasega mai i le latou faamasinoga i le Fonousu ma le Fono Taotooto a le tapuaiga a toeaiina ma loomatutua o le a oo i ai i latou nei i se taimi e le o toe mamao. O le a oo i ai le faamatalaga ma le aoaotelega o lagona faatamapaua ae le polago i le tuumumusu ma le avea'i ua auau ai le mataupu ua avea ma auga o aute o le ta polokalame Samoa ia i lenei foi taeao o le ta mafutaga. Ai le aso ananafi, ina ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso sa Samoa, na e silasila ane ai i tulaga e pei ona momoli atu ai motugaafa faatamapaua ae le polago ma le autū o lagona ma mafaufauga. 100 miliona. 100 miliona e su ai e Rimoni Aiafi po o Lealailepule Rimoni Aiafi Samoa. Lo ta Malo. O lea faatoa atoa le 24 itula talu ona maea le ta polokalame lea Samoa ae maeu le agaga o le faamalo ma e faamauina foi le agaga o le faafetai o Papalii i le tamapaua ae le polago ina ua fetuleni mai lagona ma mafaufauga o le paia ma le mamalu o oe Samoa faafofoga ma i latou uma e taumulimuli i le ta polokalame. O le fiafiaga lena o le loto. Ina ua tatala mai la outou tofa, molitai mai outou finagalo, faaalia i le gagana pito sili ona faigofie ma matagofie. E ui lava, ioe, e i ai foi nai isi mea e fai ma soa mai ai le maitau ma le taumulimuli a le tamapaua ae le pola. Ia, ae o aga lava ia o le faiva o tapuai. Ioe. Ae fai si toatele o outou na faafesili iā Papalii ma lagona ua tusitusia. Aisea o le a sue ai fua le tamaloa? Aisea o le a sue ai fua e le faipule o Faleata le 3 le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? O le mea ia mautinoa i le tapuai faafogafoga a Samoa. O le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e pei ona taitaia e Lana Afioga i le tausala le Sao Faapito le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa Samoa ma lona auvaa. O le Vaega Faaupufai. Ae o le sua le Lealailepule Rimoni e pei ona ia faaleoina. Leaga o upu lava sa aumai i le gutu o le tama lea. Ioe. Le su lea na ia faamuamua ai le Matagaluega o Leoleo, ae natia i tua ona lagona le moemitiga, aemaise foi o le taaviliga o tulaga e pei ona i ai le vaitau lenei Samoa i le avatu ma le aumai, a o le a ou suina ia le Malo o Samoa i le 100 miliona. Lea la o lo o i ai le faafesili lenei Samoa i le taeao liugalua. Aisea o le a sua i fua ia lo ta Malo, le tofi o oe ma Papalii le Tamapaua ae le Polago? Tau lava ina ou faailo Samoa i tulaga e pei ona i ai le amataga o le ta polokalame. Na tofia e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono, ma faaluaina e le Kapeneta, e le Palemene mamalu o le ta atunuu, tofiga o lea Komiti Faa-Palemene ma lea Komiti Faa-Palemene ma lea foi Komiti Faa-Palemene i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi aemaise foi le Tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi Samoa, o nisi ia o sui o le Komiti o Tupe o le ta atunuu. Tau lava ina ou faailo i lau tapuai faafogafoga. Ua malamalama lelei i laua i le tulaga o lo o i ai le tamaoaiga o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Ioe. E ui lava ina feei ma taulagi e Lealailepule Rimoni o tupe ia na faapena ona faamaupopoina ma fuafua mamaoina e le faigamalo ua mavae atu le HRPP. A, e ese foi le faiga o sia talaole, sia foi talapelo leaga ua molimau oe Samoa potopoto ma papali'i le tamapaua ae le polago i tulaga e pei ona ulufale ai le faigamalo o le aso lenei, le faigamalo filifilia na totofi e Samoa potopoto le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e kapiteneina le sa folau o le ta atunuu. Manino lelei tulaga e pei ona i ai le tamaoaiga o le ta atunuu. Ioe. 1.2 piliona aitalafu. Lea ua togitogi. Ua manino foi tulaga e pei ona i ai tupe na nono mai ma taofia, tuuau lelei a i ai le 2 e le 4 e le Faletupe o le Lalolagi, ina ua ova atu ma le 50% faatagaina mea sa aitalafu mai e Tuilaepa ma le vaega. Lea la ua manino tulaga o le togitogi aitalafu a le ta faigamalo o le aso lenei Samoa ua palasi ae i le 30%. Ua toe matala ai faitotoa o faletupe o le lalolagi e pei ona outou faafofoga ma ou faalogologo o molimauina o saasaa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe a le ta Malo o le aso lenei. Ioe. A o le faafesili lena, aisea? Aisea ua moemiti ai le faipule o Faleata le 3 i le 100 miliona? Samoa o le upu tautino. O aga o le polokiki. Ioe. Fai mai o le polo e kiki. Tatou te le o iloa po o le a le ituaiga polo. Polo. Ioe. Lona uiga e pei lava o le tauloto a tupulaga laiti ma le aulaloa polo. Polo. Polo a oe, polo a. Polo a lou tamā. Ioe. popolo. Le polokiki lea Samoa. Tatou te le o iloa foi le anoanoai o taaloga ua faataleniina ai o tatou alo ma fanau, amata mai i le lakapi, lakapi, o le lakapi liki, e eseese ituaiga polo e faaaoga i so o se taaloga. O le kilikiki, o le baseball, o le basketball, O le voli. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa, e eseese uma ituaiga polo e faaaoga i tulaga e pei ona i ai so o se taaloga. Ae ano le o upu fai o Malo ma tulaga o lo o i ai le avatū ma le aumai i faamaumauga ma le sailiiliga faatamapaua ae le polago. E ese le taua o le upu polokiki i upu fai o Malo. Se i vagana ua manatu se faipule, se vaega faaupufai, e latou te faavasegaina le anoanoai o ituaiga polo e pei ona ou taua Samoa, ona leaga loa lea o upu fai a Malo ona o le polokiki. E mafua ai le fatugagana a le ta atunuu, Sole, aua e te taalo i le tino, ae taalo i le polo. Ia. Aua e te taalo i le tino, ae e taalo i le polo. O le a le mea lea ua tupu i le taeao liugalua lenei Samoa? I le taumulimuli ma le matamata i le moemitiga a le faipule lea 100 miliona e na te suina ai le ta Malo, ua taalo i le tino. E natia ai i Fatualavai le anofale o le amiotonu o lo o tausailia i le taeao liugalua lenei. Ua taalo foi i le tino ma ona lagona e sisio ai le matagofie o le polokiki, e puipui ai, e milomilo ai se mataupu amiotonu, e natia ai le agasala ua faataunuuina, ae o se soligatulafono ogaoga o lo o tuuaia ai. O le tilotilo lea faatamapaua ae le polago i tulaga e tau faamatalaina ai le faafesili a le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto i le ta polokalame i le aso ananafi. Aisea? Ua manatu le Alii Rimoni Aiafi Samoa i ona lagona mai lona fatu ma lona lava tagata e toatasi, faaleo le su lea e faate'i ai le faigamalo, se i tuma ai finagalo ma loto o Samoa potopoto ma le tapuaiga. Ua taalo i le tino le Alii Rimoni Aiafi. Ioe. Ae tele ituaiga polo. Pei lava o le muagagana a tamaiti. O le polo voli. Polo lakapi. A oo la ina taalo i le tino le tagata Samoa e, ia o le mafuaaga lena o le tuualaga o le isi tamaitiiti i le isi tamaitiiti, polo lou tama, tulou le faafofoga a Samoa. Ae foliga mai le manaoga o Lealailepule Rimoni Aiafi, ua le o le polo a lona tama, ae o le polo a le povi, tulou. O le polo a le manuvaefa, le manaoga lea Samoa. I le tilotilo, le taumulimuli, le suesue ma le matamata a Papalii i le tamapaua ae le pola i upu fai o Malo. Na ou taua i le amataga tulaga e pei ona i ai Komiti Faa-Palemene e i totonu Lealailepule Rimoni Aiafi ma Tuilaepa Sailele ma Lielegaoi, Faipule o Lepa ma Faleata 3 Samoa ia i le Komiti o Tupe o le ta atunuu. Ioe. Ua malamalama i tulaga o lo o i ai le tamaoaiga o lo o taoto ai le matagofie o le lufilufiina o le tamaoaiga o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Le limalima lelei ma le faasoasoa lelei faatatauina e le faigamalo na e filifilia aemaise o le Afioga ia i Minisita o Tupe e pei ona tulai mai i le Paeaiga 17 lenei. Aua ne i galo. Na uluai tofia se tasi o tausala ua au le ina i lau o le ta atunuu i Samoa e le Afioga ia Mulipola Anarosa Molioo e avea ia ma Minisita o Tupe o le ta atunuu. Lea ua sosoo ia ma le Afioga i le Faipule o Vaimauga le 3, le Afioga ia Lautimuia Uelese Afoa Vaai. E tasi lava le fatu o i laua, o le limalima leleiina o tulaga o lo o i ai le tamaoaiga o Samoa. Totogi a tatou aitalafu, 1.2 piliona lea na o atu i totonu o fau ma soloi ma ua fau lalahi ona o avega ma fuafuaga soona fai a le faigamalo na se i mavae atu nei le Hero PP taitai ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ioe. A o tulaga e pei ona faaleoina ai le su a le faipule o Faleata le 3 Samoa, ua nofo fale Satuiamaa i lau tapuaiga. Ua nofoilo foi le silasila ma le maimoa a Samoa i mea o lo o tutupu i le taeao liugalua lenei. O a mea ua tutupu? E numera tasi le igoa o Lealailepule Rimoni Aiafi i le aafia i tuuaiga aemaise o molimau ola ua tutū mai latou te finauina le amiotonu i le maliu ai o le atalii ia Ituau. Numera tasi ia. Leai ma se isi i tua atu o le faipule o Faleata le 3. Ua numera tasi foi le igoa Limogi Aiafi i le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i Minisita o le Kapeneta, le Afioga i le Laauli a le Malietoa ma le Afioga ia Olofiti Vaai. Pauta faasaina le aisa o fana le faatagaina o lo o i ai faasolitulafono i totonu o le ta atunuu, le malala ola lea. O lo o tuualaga le Alupule Riboni i tulaga e pei ona i ai le ta atunuu, o lo o sologa lelei mea uma, 100%. Ioe. 100% i le tilotilo foi ma le matamata ma le vaavaai a le tamapoua ae le polago i malaga e tolu e pei ona tuua ai aiga i Aotearoa ae malaga atu i Samoa i lenei foi tausaga 2023 Samoa. Ioe. O lo o fegasoloai le paia ma le mamalu o le ta atunuu agai atu i le taulaga Sasae i Sisifo, Tumua i Puleono i Salafai, leaga o le saolotoga. O oe o le Samoa, o Papalii o le Samoa, o le atunuu e pule ai i taua. Le ta tofi lena, na mai le Atua o Sapaota. Ai tua atu o lena feoaiga saogalemu Samoa, ua e molimauina, ma ou molimauina Samoa e, le tele o mea ogaoga ma soligatulafono ogaoga o lo o tulai mai i le ta atunuu i le taeao liugalua lenei. Se tamai atunuu ua, se tamai faitauaofai foi o si o ta atunuu. O vaega uma ia e pei ona taumafai le tuumusu o Pulotu ia Papalii e taumomoli atu ai le mau e faamalamalama ai tulaga o le manaoga o le faipule lenei Samoa e mai Faleata le 3, Lealailepule Rimoni Aiafi i lona manao i se 100 miliona, ua na o se upu e faalele. Ua na o se tala e tau ane ai. A la e manino lelei ia. O le a le mea la ala ai ona ia suiga le ta Malo? Ae o le mataupu o lo o agai patino ia te ia, lea o lo o tusi i ai Tamailima o le susuga ia Samuelu Sua, ma nisi o molimau e oo i ai lau tapuai faafogafoga i le talanoa a le Tamapoua ae le polago mulimuli mai Samoa i le taeao liugalua lenei i mataupu ogaoga ua tulai mai. A lea ua ia faalele le faaupuga. Ioe. O le taimi lava e tou faapea mai leoleo o le a loka limogi aiafi, su loa le Malo i le 100 miliona. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O lo o i ai le toa i le vala lea. O lea foi o lo o tu le loma i le taeao liugalua lenei. Ua le gata i le mataupu ia Ituau ma lona maliufusia i le soa ma sola limogi ahiahi, ae o le mataupu ua aafia ai le maualuga i afioga i alii Minisita o le Kapeneta o le ta atunuu, le Susuga i le Laaulialemalietoa aemaise foi le Afioga ia Olo Fiti Vaai i le Taupulepule Samoa ma nisi lava soligatulafono. Ae ua aafia ai o ta tagata i tua mai o le Maota lea. Ua aafia ai le Afioga ia Vui Seigafumalava, po o le Afioga ia Tia Masinamua. E le o toe po malae i le mataupu lea, leaga e ogaoga. Ua o tatou molimauina upu na tautala i ai e faaleo ai lona manao ia faaoo le oti i lea foi tamalii o le atunuu o Samoa. A o aulape o le Tulafono i le Maota Fono o Samoa ma faipule agai i totonu e faia upufai ma Tulafono o le ta atunuu i Samoa, e le o toe po malae i tulaga e pei ona i ai. Ioe, tautino lea. Le a le mea lea o le a tupu? O le a le mea tele o le a tulai mai Samoa e ua mafua ai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii, le tamupoua ae le polago ona o le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu i le taeao lenei? Le a le mea lea la tupu? Mea muamua e ao ona silafia, o le aso tofi o le vaiaso lenei, le apili a le Afioga i le Fofoga Fetalai e teena ai le faaiuga a le Faamasinoga a le ta atunuu. Le apili lena e ese le taua. Pei lava ona tautala le ta polokalame a o e faafogafoga tapuai i Samoa. A oo mai lava le apili e manumalo lea itu o le Pele, o le apili lena, o le faaiuga lena. Ae a aumai foi le apili ua faamanuiaina le taumafaiga a le Maota Fono o Samoa e tauala mai i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali lena o lau tapuaiga. Ioe, le apili, e uma ai mea i le Faamasinoga Maualuga a le ta atunuu. O lo o tapena le fonotaga mulimuli a le ta atunuu i Taitai o Samoa i le masina mulimuli o le tausaga lenei ia Tesema. Ae ua tilotilo ma matamata le tapuaiga a Pulotu ma le taumulimuli faatampaua ae le polago, i lea na sunui ai le anofale o lagona o le faipule o Faleata 3 ma faalala le su e 100 miliona. Afua i se a Samoa? Leaga la le ua tapena. Ua tapena nisi vaega ona o le ogaoga o aulape o le Tulafono o le Maota Fono o Samoa, ua kuvaelua ai le ulupoo lea. Ua solivae e Lealailepule Rimoni Aiafi. E le toe foi i le Palemene a le ta atunuu i mataupu e pei ona tau fofola atu ai le ta fala i le taeao liugalua lenei. E le gata o le maliu o Tuuau, o le taupulepule i afioga i alii Minisita o le Kapeneta e faaoo i ai le maliu ma le oti, tagata valeina. Ae ua oo lava i tua mai o le Maota i lea foi tamalii toa o le ta atunuu, le afioga, ioe, le afioga ia Vui Masinamua, ua o tatou molimauina upu solitulafono ma le gagana na faaaogaina e le faipule o Faleata 3 la ua tapena i ai. E le toe sao la. O le upu tautino o le ta polokalame i le sailiili i tulaga e pei ona i ai le tuufaatasiga o lagona o le faipule lenei Samoa e le o agai i le Ofisa o Leoleo i le mataupu ia Tuuau. Ioe. Le mafua ai ona ia faaleoina le 100 miliona. Ae o lo o agai tonu ma sui i le mata o le niu i tulaga e pei ona i ai le ona moemitiga i tulaga ina ia tau ufiufi ai ma punitia ai le tapenaga lea a le Palemene o Samoa. Ia. Ua fafa le isi amoga mamafa i luga o le isi avega mamafa i le tuaua ma le ua o si alii. E le faigofie. Ia. O le mafuaaga foi lea ua maitau ma talie le tapuaiga a Pulotu aemaise o Papalii le tama paua ae le pola. Se tamailii moni ananafi. E matua laitiitia o le ulupono. Ioe. Ae ua amata ona sasapa fai. Teteva le savali. Ae le o se tagata gamoamo le olaga i lona tupu ae. E mamafa le avega o le agasala, le faamaualuga, le faasausili, le faasili aupule. E mamafa tele. Ae sili atu ona mamafa le avega o lo o ia amoina i le tauligalua lenei Samoa i si ona tauau ma lona tuaua. Leaga o Samoa o le atunuu e mamala. O mala na. Le 100 miliona lena Samoa e. Lea ua faalala. Lea ua ia taalo ai i le tino, ua le polo taalo. Ua le o se polo voli, po se polo lakapi, po se polo kilikiki, po o le a lava le ituaiga taaloga e masani ai le ta atunuu i ituaiga polo e faaaoga ai. Ae ua taalo le tino. Ioe. A oo la ina taalo le tino so o se tagata Samoa, ia, pau lava le polo e taalo ai, o le polo a lou tama. O le polo a oe ma le polo a Papalii i le tama paua ae le pola. Ia ma le polo a le taifau ma le solofanua, tulou le faafogafoga a Samoa. Ma le tāupeupe a le poipoa i fanua ma laueleele. Mea lea ua maua e le tagata lea i le taeao liugalua lenei Samoa. Le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. Fai mai e muamua Loka ma velo i Tanumalala Limogi i Aiafi. Ona sosoo atu ai lea ma le Taitai Sili o le Mafia Samoa ma le upoo lea o lo o faasalalau ana ofaofa tetele tai 100,000 ma ona tupu. Vaivai tele. Mafua i se a? Ona o le mataupu i le taupulepule. E le o le mataupu iā Ituau, ae o le mataupu Samoa e o le mataupu ogaoga i le taupulepule. E faaoo le maliu ma le oti ina ia tagata valeina ai Afioga i Minisita o le Kapeneta o le tatou mataupu lena. Ia, ae lagolago ma poupou i le soligatulafono ogaoga i le malaia i totonu o le ta atunuu, i le matautia o le aisa faasaina, tupe eleelea ma aupega fana maututau e le faatagaina i totonu o Samoa. Ae o le mea malie i tulaga e pei ona i ai le tuumumusu a le tapuaiga a Pulotu Samoa, e le i oo i ai se lagona o Papalii ma le sailiiliga tulaga lava ina ia molimauina ai tulaga o le ta polokalame faifaipea. Ae na talie toeaiina ina ua latou faamatalaina. Tulaga e pei ona i ai se tasi o leoleo fai fusipau o le ta atunuu, na ia tagofia ma faamaupopoina faila o Tuuau i le amataga. Ua le gata i tulaga e pei ona i ai le faamaupopoga o faila nei o le atalii ia Tuuau, a o tulaga na mapuna atu ai ma le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i Minisita o le Kapeneta. E le i toe popole o ia i tulaga e pei ona i ai le maualuga o le tofiga ma le faaeaea ia i le galuega faaleoleo. Tala ai ofu a le Malo. Toese le pulou o le atunuu. Tatala fusipa. Tofiga ia. Aia, ae sola loa i Tutuila. Le susuga ia Ieremia Sua. E tausoga lelei ma le susuga ia Samuelu Sua. O le upu tautino Samoa, e mamafa le toto i le vai. Na aoga le polokalame na fuafuaina e le Sui Komesina o le ta atunuu ma le Matagaluega o Leoleo ma le fautuaga a le Komesina o le ta atunuu i le tauliga lua lenei. Sili lou sau e te malaga i Sasae. Tau e alu i Sasae. Ioe. Alu i Sasae e nofonofo ai. Avatu le toalua ma le fanau. O le a matou puipui tulaga e pei ona i ai mea uma. Vaai le tatou faila lea, alu ma ave. Ua a le taeao liugalua lenei Samoa. E mamafa le toto i le vai. Ua manino tulaga uma e pei ona i ai uluai faamaumauga o le mataupu ogaoga i le atalii ia Tuuau Samoa, lea na uumia e le susuga i le alii fai tusipau o leoleo o le ta atunuu, Ieremia Sua, e le toe alo lava le ta polokalame. Ua tuuina mai i loia o lo o tutū i le taeao liugalua lenei e finauina le amiotonu o le mataupu lenei, tulai ma tilotilo ma faamauina e loia a Samuelu Sua ma molimau ua tutū faatasi i le mataupu lenei Samoa ua maea tuuina atu foi le faila lava lenei i le Loia Sili o le ta atunuu. Ioe. A o le mea matautia la lena na tupu i le vaiaso na tea. Ina ua maea se faatonuga malosi a le Taitai Sili a le Mafia Samoa ma tulaga e pei ona i ai, ma faatonuina ai ina ia faapena ona faauma loa upu tusa. Ioe. Vaai loa se isi sui o le tatou vaega i Sasae, faauma loa. Na galo ia i latou le tapuaiga a Pulotu. E taumulimuli i tulaga i mafatiaga o lo o i ai le soifuaga o ta tagata. Le vave lea o le tapuaiga a Pulotu Samoa. A, e taunuu atu i latou na fuafuaina e faatinoina le mataupu lenei, ia, ua gaogaoi i i le mea sa nofo ai le ua faatonuina e le Taitai Sili ma le Vaega a le Mafia e faaoo le maliu ma le oti. Ioe. Vave tele. O lo o malupuipuia le susuga ia Ieremia Sua ma le susuga ia Samuele Sua ma molimau Samoa i le taeao liugalua lenei. Lea lava o lo o feei limogi aiafi ma i latou ma leoleo ma le Komesina o Leoleo o le ta atunuu e ao ona savalivali atu Samuele Sua i luma o le Ofisa o Leoleo. Aua ne i galo ia i leoleo o le ta atunuu Samoa e ma i latou nei. Sole! Ua malamalama o tatou tagata i le Tulafono. Ioe. A outou mananao i ni mataupu e fesiligia ai molimau lenei aemaise foi le susuga ia Ieremia Sua i le taeao liugalua lenei, le Matagaluega o Leoleo ia te oe le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina ma outou uma o lo o faananau e oo lava ia Lealailepule Rimoni, vaai loia. Oe vaai loia. Leaga o lea ua talanoa loia i le faaleoina. O tagata nei. Le ki lena ma le tatala o le faitotoa sao lena o si a tatou amio. Ae le o le tauanau i a outou upu pepelo, tauoleole, alofaaga e talaole ai i tulaga e pei ona i ai le faafogafoga tapuai a Samoa ma le taumilomiloina o le mataupu, aua. O ifo e vaai loia. A leai, tootutuli ma tatalo i le tapuaiga a Pulotu. Ia, ona avatu lea o le ki ma le tatala o le faitotoa o le fale. Ioe, o tulaga na e pei ona i ai ala o mea. O ala faaletulafono na. Le mataupu la lea i le matautia o le Mafia Samoa, i tulaga lava e pei ona faananau ai le manaoga o tagata i le taeao liugalua lenei Samoa, faauma oe, faauma oe, pumu oe, ina ia taofia ai le mea amiotonu, ina ia taofia ai tulaga e pei ona i ai le mataupu i le taeao liugalua lenei. Leaga lea ua, ua tatou latalata i ai. Ioe. Ua tatou latalata i ai i tulaga e pei ona i ai le mataupu ogaoga. E le gata i le atalii ia Tuuau, ia, ae o le taupulepule. Ua matua lalata i ai. Ioe. E mafuaaga foi lea Samoa e aua lava ne i tee le uluga i lau tapuai ma lau tapuaiga faafogafoga mai maota ma laoa ma tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei. E le o manofo le ta faigamalo. O le tautinoga lena a le ta polokalame. E le o se mataupu o faatumutumulima i ai le ta faigamalo o le aso lenei. Ae o aga ia le ta faigamalo i tulai mai ma le taitaiga ma le kapiteniina e lana afioga i le Tamaitai Palemia, a, pei a tatou te vaai atu e leai se mea o tupu. O aga na a le tofa poto. O ala na o le Tulafono. Ae o auala foi na e faatino ai le galuega fai a taitai no tatou totofi. Mafua i se a? Aua ne i teia le tapuaiga a Samoa. E le avesea le gagana na saasaa i ai le tausala Palemia o le ta atunuu. Tulafono. The rule of law. O ala na o lea sa vali ai le ta faigamalo i le taeao liugalua. Ae le o tago faatumutumulima i latou i tulaga e pei ona i ai le mataupu, le mafuaaga lea o le pati ma le po o le tapuaiga a Pulotu. Ae ou te ioe Samoa, ua nofo malamalama i ai lau tapuai i maota ma fale ma laoa o le ta atunuu i tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei. Le auga lena o aute ma o le autū lena o le lauga a Papalii le Tamapaua a Epolago. Fai mai ia, e muamua a loka le upoo o lo avea ma faipule o Faleata le tolu. Le ale pule Rimoni i Aiafi. I lona manatu e milomilo tulaga o le galuega fai a le ta faigamalo i le taeao liugalua lenei, ma velo mai le la 100 miliona i luma e faataoto i le laulau-a-fono. Vaivai tele. O le matua vaivai lava o le ata a si alii mafai. Ioe. E le i teia pe tenaia ai le silasila a le faigamalo o le aso lenei i le mataupu lenei. Leaga la ua manino i tulaga e pei ona i ai ala o lo o savali ai le faipule o Faleata le 3 i le taeao liugalua lenei Samoa. O lo o tatou talia le apili. Ae o lo o tu mai le loma o se pasi matele i ona luma, le fonotaga ma le fonousu a taitai o le ta atunuu i le faaiuga o le tausaga lenei ia Tesema. Ona o mataupu ua ia solia ai aga masani, ua ia solia ai le tautoga. o tulaga e pei ona faatonufolau ai ala o faipule ma taitai o Samoa tatou te totofi e agai atu i le Maota Fono i Tiafau. A o le tumumusu o Pulotu, ua ioe ai ma latou valoaga ua tuuina mai i le tamapaua ae le polago o Samoa. E muamua la loka si alii sia. Ioe. Ona o tulaga i le mataupu lea e le o toe mamao ae malama i ai ulugalu i le tapuaiga a Samoa. Le gata i fanua a o fafo mai i so o se atunuu o le lalolagi o lo o papaaao ma alaalatai ai o ta tagata le atunuu pele, le atalii ia Tuvalu. Ioe. Leaga ua ila lau tapuaiga. Ua se tai taliga foi lau faafogafogaaga Samoa i le mataupu lenei. Ia lafaga o le 3 tausaga. Ia. Mimilo atu i o, mimilo ai i fea, kami ai i fea. Ua le iloga se pioga. Ua na o pioga ua nou saoa. Tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei. Ioe. O le matuai atamamai o tagata i le milomilo mea. Mafuaaga lea ua faafaigata ai le mataupu seia oo mai lava ina ua matala lemu faitotoa o le taitaiga a le Atua o Sapaota i mea o lo o i ai le amiotonu. Ua age. Mataupu, a pata mai o tulai mai le sa avea ma Komesina o Leoleo i nā paeaiga ua mavae atu, le susuga ia Iken Kae. Come on, Iken Kae. Ia, o le tagata e, pei o fai atu lava e le galo ia Papaii i le tagata lenei. Se pei ua ka vaiaga a Rambo. Ia, sole. Ae tasi lava le mea e fiafia le tamaloa e o e osofai, na o maluaga. Ioe. Ia na faatoa tifa ae lea, ia, sue au ai aisa ma tulaga faapena. Ae savavali ma soli o latou vae, mataupu ma soligatulafono ogaoga, leaga o lea e aafia ai i latou e faauluulu i le mafia Samoa. Le faatonuga lena. Ae i le mataupu i le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti, lea la ua manino ai le tapuaiga, ae ua saasaa ai foi le tausala o tausala o le ta atunuu Samoa e le tausala vavalo o Samoa, lena fanua a Samoa. Le o toe tuua se mea. Ioe. E muamua la oe Limoni na e tofu i uta i Tanumalala. Sosoo atu ai le tou taitai sili ia ma le isi ulupo ma isi o i latou i tua mai i le taupulepule. Leaga le na pau lea. Ae o le a manino mea uma ina ua fofola le fala i le mataupu lenei Samoa i le faamasinoga a le tatou. I le faamasinoga a le tatou. Ioe. Ua mafua ai ona avea le mataupu lena e fai ma auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le aso Lua lenei, 21 o Setema, o Novema 2023. Ioe. Le ta faigamalo o le aso lenei. E tatalogo pea ma tuualaga i le tuualalo ma le tufono faatamapaua ae le pola. Ua sola ananafi. Ae o le aso lenei e foufou ai le savaliga i le lumanai. Ua tuanai ananafi. O le a le uiga o lea tuumumusu faatamapaua ae le polago? Aumai mataupu o le aso lenei e faailo ma faatino, leaga e faigata le lalovaoa tutupu ae o Samoa. agai pea le savaliga aua lava le atinaeina o le atunuu, le puipuiga o le atunuu, le tamaoaiga o le atunuu. E le itiiti le agaga o le faamalo o le faafetai. Leaga ua taunuu le fatugagana ua talitonu Toma ina ua vaai ma pai ma tago. I mea uma sa outou folafolaina, a lea ua taunuu. Le matagofie lena o le taeao liugalua lenei i fanua le tofi o oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae aua lava ne i galo i le faigamalo o le aso lenei. E le i luga ae pe i lalo ifo se isi i le Tulafono. E tutusa tagata uma. E afifi ma faaapulupulu ma taai lelei e le Tulafono. Ioe. Mafua i se a Samoa ma lau tapuai faafogafoga? Ina ua faamaonia le soligatulafono a Tuilaepa, Lealepule ma i latou uma na molia i le va ma le faamasinoga a le ta atunuu i Samoa ai, na aumai ai le faaiuga a le faamasinoga. Ua faamaonia le soligatulafono. Ae ona o le umi o lau tautua Tuilaepa, ona o oe o se Palemia muamua o Samoa na umi ona e tulai mai ma tautuaina le atunuu, o le a le avea ai oe i Tanumalala. Lea la na laki atu ai ma i latou nei. A lea na sao uma atu ai le ulupoo ma i latou uma na faamaonia le soligatulafono. Ae o le mataupu e talanoa i le 7 i le 10+ tausaga e nofo sala ai ma faafalepuipui ai i latou. E taumalala, manatua foi taumalala e ova ma le 23 miliona galue i le ta atunuu. Ioe, lea na eli ai tupe a le isi Minisita na tulai mai i lalo o le taitaiga a le Taitai Sili o le Mafia Samoa. Faiga na o ata tagata. Ae na ona uma lava fau ae ae sosola pagota i tua. Na ona uma lava fau atu pagota lue faitotoa savali mai fafo. Ae 23 miliona. Lea na tiai ai i i le fausiaina o le nofoaga e agai ai i latou ua soli le Tulafono. Aua la ne i galo i le ta faigamalo o le aso lenei aemaise lau tapuaiga Samoa ma le faafogafoga a le Faamasinoga mamalu o le ta atunuu i lea itutino o le Tafatolu o le faigamalo a le ta atunuu. O lo o tapuai nonofo le mamalu ma le paia o Samoa potopoto ma tilotilo atu i so o se faaiuga fai. Ioe. Afai na sao mai i latou nei i tulaga o le kokofu ma velo i le falepuipui, ona o tulaga o upu na lalafo lauvavale ai i le Faamasinoga ma lana Afioga i le Faamasino Sili o Faamasinoga o le ta atunuu i Samoa, faamaonia. Ae sau le faaiuga, o le a faamauina i faamaumauga a le Faamasinoga ma ana faaiuga le faamaonia o lau solitulafono Tuilaepa, Lealailepule Rimoni Aiafi, ma outou uma na molia mai. Ae ona, a le tele o le mea. Ae ona o tulaga e pei ona i ai le auaunaga ma lau tautuaga Tuilaepa na e tulai mai ai i le tele o tausaga avea oe ma Palemia ma tautua ai le atunuu ma ona tagata. Lea la tou le o ai i aua ne i toe tupu lea ituaiga faaiuga. E le o le finagalo lena o le Atua o Sapaota. E le o le manaoga foi lena o le tapuaiga a Pulotu. Ua ta le taimi. Ioe. Ua ta le taimi o le Atua. Ua ta foi le taimi o le feau faa-Elia e momoli ai le upu ma le faamatalaga le aveai i Tuusao. Yeah. The rule of Law. Ese le taua. Leaga o la le tusi e sala ina sala le ua ia solia le Tulafono. E sala foi ina togisala le ua o latou soli i o latou lae le Tulafono. Leaga o Tulafono uma a le ta atunuu i Samoa, ia, o lo o taoto lelei le papamaa o le Tulafono a le Atua i Tulafono e 10, lea o lo o faapena ona faataoto mai ai lea Tulafono ma lea Tulafono ma lea Tulafono. Le tofa lena, le moe lena, le faautautaga poto lena a outou tuaa ma o tatou matua, le tapuaiga a Pulotu, na faataoto ai le faavae papa o le ta atunuu i Samoa, lea o lo o e sapi ma ou fiafia ai i le taeao liugalua lenei. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polagu, ia, i le aso lua lenei o lenei foi vaiaso sa Samoa e 21 lenei Novema 2023. Fai mai muamua, ia, muamua hands up and handcuff. Ia, si alii limogi ai afi. Velo i kafa, kaumala. Ae sosoo atu ai i tua le taitai sili o le mafia. Ia ma le upoo la lea, ia, tama la lea o Mafeki, ia, lea o lo o tuualaga mai, ona o le taupulepulega ma nisi o i latou o lo o i ai i le lisi i le taeao liugalua lenei. O le ta polokalame lena Samoa e manatu ai foi le auauna faatauvaa o Papalii lenei i le tamapaua ae le polagu, ia, tafeiloai i toso o le tafala ae se i ou logologoina lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i motugaafa faatamapaua ae le polago. Faafetai, faafetai tele i lo outou paia ma lo outou mamalu ona o le taliaina o le tuualaga a le leo faatauvaa o le auauna i totonu o outou maota ma outou laoa. Faafetai i tapuaiga. E i ai le faamanuiaga a le Atua o Sapaota i luga o oe Samoa potopoto mai lava i mauga tetele, nai ou tuaa sinasina ma nai ou matua i totonu o maota ma laoa, faafetai. Faafetai i la outou tapuaiga a le fepo. Seia oo lava i se aupito itiiti o le au tinifu alo ma fanau o le ta atunuu o lo o tutupu ae ma fai ae, o i latou ia o le lumanai o Samoa mo a taeao. Faamanuia i taitai o le ta atunuu. Ioe. Faamanuia i Lana Afioga ma le tapuaiga a le Ao Mamalu o le ta atunuu ma le Masiofo, le Sui Ao, le Faletua, aemaise foi o lea itutino i Lana Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Maota Fono o Samoa, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Tatalo foi i le Atua o Sapaota ia i ai le manuia i o ta uso tuofe ia Tutuila ma Manua, mai lava i ona taitai seia oo lava i alo ma fanau o lea itu o le vai, ia i ai le manuia o le Atua ia te outou uma. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, se ua faamalo faafetai. Ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi i outou luga. O outou lava o suli vaaia o le aiga Sa Levi latou te fofolaina ma talaia lona finagalo i le olaga ma le soifuaga, le lalolagi le tumau o lo o i ai le tatou folauga. Faafetai, faafetai tele i la outou tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao. Ia faamanuia le Atua ia te outou uma. Lou au aiga lena. Faafetai outou lagona ma finagalo. O le ta galuega e fai faatasi. A ia tautuana pea ma oe le fatu gagana ma lau gagana. Ta te fesootai ai i luga o le ta polokalame, leaga o le upu tautino. A leai le ta gagana lea, ua le o oe ma au o se Samoa maoioe. Ae momoli atu le faamalo ma le faafetai i le lagolagosua i outou aao. Matautia. matautia tulaga ua i ai. O i latou i le tufa atu o le ta polokalame ua soo ai tuluiga o le kelope nei. O i latou foi ua alolofa ia Papalii ma le polokalame lagolagoina e ala i le subscribe Papalii i le tama paua ae le polago i luga o le YouTube. Ae a i latou ua lafo le sene apa e avea ai ma members ia i le polokalame a le tama paua ae le polago. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te outou uma. Aumaia le manuia o le Atua mo la outou auauna lenei. Papalii fio i vaa taula monulua le tama paua ae le polago Samoa. Ae ta feiloai i se isi taeao muamua mai. Ia. Ae mai le taimi nei, mana laia lau tapuaiga. Mana le faafogafogaaga. Ona o le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa.